Lamka Talk na tangau show entute tengteng chibai. Tuni'n a, i topic ding in a khotang vai toh kisai. Banah, i tuailai leh naupangte laka siatna toh kisai leh thu tuamtuam houlimna neih nawn sawm i hi a. Huai ding in a, khotang vai a heutu muan mahmah a penpente i telkhiam ute toh houlim ding in a tu in a ka kiang ah a om ta ua. All Lamka Khotang Vai Discipline Committee maw. Khatvei kon gen thak di, All Lamka Khotang Vai Discipline Committee ka hi ua maw. Kou nuai a kha philanthropic nam teng a bang om a maw. Hoihtak a ki coordinate tuah ka hi ua maw. Hia kei kha a co-founder ka hi a. Lawmpa na chi se hi leh a founder hi a maw. Hahtak a hiai i khotang siatna maw. Bangbang a gen, a kim a gen di dan haksa maw, siatna tam a, huaiziakin kha khotang siatna i chi suk dia huai tengteng, a nina ham a enkai. Enkai tu huai dan ka hi uh. A behlap nop om hia heutupa? Behlap nop chet chom kei hi, heutupan, heutupa Cisco in hon gen khin a, kei kha founder, amah co-founder ahi a. All Lamka Khotang Discipline Committee maw. Khotang Vai Discipline Khotang Vai Discipline Committee. Huai ahi. Founder ka hi a, heutupa Cisco kha co-founder hi a. A dang a poimoh puak di om lai teng maw, puakna teng kha kou te giat in pua bei. Puak a puak thou mai maw. Pua bei ki va. A president, assistant secretary, a du a da maw. Tawm tengteng kha pua bei. Ka inkong uh bang va en leu chin, ka inkong toh kha name plate a dim mai dan e. Tu ka khotang vai ki awlmoh chi ni. I khotang vai puk sisa pen kha bangchi leh bawl hoih di maw chi kha ka tup uh ahi. Reconciliation. Chi sa pa wa. Bang son son. Google mai leu maw. Vai kha poimoh ki ngai, ki poimoh ngai maw. Tu in a ahihna uh chiantak i thei ta a, muan leh a muanhuai mah ua, All Lamka Khotang Vai Discipline Committee chi ahi a, co-founder leh founder ahi a, banah heutupa na chi ngial in kha puak theih teng pua gai ka hi a chi a, huai di mah kha i chial ahi houlimna nei ding in a, tu in a i kisa a, hiai houlimna pen kha hi, mi tuamtuam a kipat a kha dotna kila khawm tungtawn a kha, dotna kibawl sawm ahi a, amau kipat a kha dawnna ngak ding ahi a. Huchi kawmkawm in a, a masapen ding in a, entute'n a dotna na bawl nop leh, maban a hong kihih tou zel lai ding a, na dotna dite kha, a nuai a hon gelh leh chinchin kha, ka hon chial masa ahi. Tu in a i dotna i lut pah ding a, heutu khat zaw samsam in hon dong mai di ua maw. I khotang vai kha i et chiang in a, sia lam manoh deuhdeuh hi in a. I mu a, nou leh na mu thou di ua. Ahihleh hiai pen kha bang ziak tak ahi di, ahihkeileh bangchi panlak leh a hoih di chih toh non kum thei di uam? Heutupan, founder pu'n hon dong masa leh maw. Khotang vai siatna toh kisai ahihleh kha, hong se deuhdeuh maw. Tu leh tu a hong se deuhdeuh, paisuk hiai hiai leh se deuhdeuh di bang. Hiai pen hi, a mipi i chi diam khotang a mi chin kha, a biktakin i khovel khantouhna toh kisai kha, i zat khelh ziak uh hi pen mai a. Example gen ni, mobile bang maw leh. Mobile bang kinak zat khelh lou te leh ve. Sun ni tumtum a, koi hiam khat khong a pau den a, ahihkeileh mek den a. Maw, galdou kha kinei chi maw. Phone a galdou chi om theilou. Mobile a kha i lungsim uh nak concentrate lou zen chin. Huaiziak a i chet dan leh i discipline himhim kha mobile gai in chin, huaiziak a kha siatna hi uang mahmah ve. Huai a phone a i muh teng khong kha a real life a, inkhua dia apply sawm chi maw. Min phone a kha a nawm thei tawp, a fuh thei tawp, ei ven saw. Huai a haksatna leh a bang a chi ten saw lou, bang en na sial lou. Mi lohchinna khat mun huai dan un mawk. Ahihleh min huai lohchinna dia bangchi bang a pan na la maw. Guhtui kang zen na kipan na chi hi sa lou bia ut mawk. Toh zip zop de hoi ve loi kha. Huchi a nuam teng kia ut chi mawk bang hi thei lou. A biktakin technology toh kisai kha i zang hial nasa mahmah uh. I mobile phone toh kisai bang maw. Nidang bang in a, mi in a i va pawt a maw, kihoulim tiptip thei hi maw. Ahihleh tua chu mi in a va pawt a leh i phone khoih den. Ahihleh nungak leh tangval thu bang a gen ta leh, nungak va hel, a tangval pa bang in a, a nungak hi leh ngaihsak zizen lou, nu leh pa bang houpih lou, a phone bang khoih den chi bang a om thei maw leh. A nungak nu a tu amah a tin ki text. Hi lai. Huchi dan ut bang chu, mahni inn chiat a ahihkeileh, koi hiam khat khong tua ka om mai leh ki text leh hi leh leh hi. Hi, ahi ve. Ahihleh heutupa kum nop om hia? Om, tet kei, khotangvai toh kisai tun heutupa'n hoih chiang takin hon gen a maw. Hiai buaina kha ei kia buaina hi kei a maw. Chih bel. Khovel pumpi buaina, khovel pumpi in leh khotang nei thou ahi chia maw. Huai in chin, huai mi buaina lak a kha en bangchi leh maw. I kibawl hoih thei dia maw. Mi teng leh buai, ei leh buai maw. Unau lam te leh buai, unau lou lam te leh buai. Chih dan deuh khat maw, huaiziak a kha. Hiai tungtang kha panlak di dan kha kigel vengveng a maw. Ni khat te chu hoih takin i khotang kha hong hoih dia hi chih lametna toh panlak ka hi mai uh. A diagram i chi dia maw, a graph kha ka draw lel lel maw. Hiai toh kisai kha. Maw pa na hon suah khe pah ta di. Muanhuai mahmah a, den a i chih bang in a heutute hi discipline leh thil tuamtuam a kha enkai milian mahmah ahih ziak un ahi, hiai tungtang a kha pan hon lak ua, i khotang kha tua sang a hoih zaw sem leh khantouhna thupi zaw sem i muh i lamen ahi. Tu leh la i et, The Tangau Show pen hon sponsor kha Frank Lun Architecture ahi a, amah tungtawn in ahi inn design banah building inn bawl nuam ten kha amah kha contact theih gige ding ahi chih kha ka hon gen a, a nuai ah a nen leu chin a contact number leh a omna kha hong kitaklang ding ahi. Tuna ana khol khat kon kum zaw lai de, huai. Phone toh kisai gen vang lak uleh kha. Tulai khangthak te mai i haipi mah uai, TikTok ka chi ua. Kua phone mai lam lam a, khosuak chi na thei ni uai te maw. Huai mi dancer lam, mi hausa tak i chihte hoihtak a kisin kizil un chin, huai stage a perform un chin. Huchia nek leh tak zonna zang thei chu. Kua phone mun khat tunga amai lam a hausa chi om ngeilou. En maw di. Khosuak chi om ngeilou pi hi mi mah. Tulai tak bang challenge India bang maw. India bang in ta TikTok kha mi TikTok chi. TikTok maw. Khanthouhna hi mi maw maw maw. TikTok chi bang leh maw. Hai huai lou mahmah tulai challenge bang om in i gen ta maimai leh i laizial tep. Second khat. Laizial tep a ki challenge ahihkeileh puannak suah ki challenge. Hiai pen kha pasal a dia chu chi leh ka sa thou, numei dia kha chi hetlou ahi maw. Mi gam changkangte thil leh ahi hiai pen kha. Ei lou i Christian dan hi mi min leh kha i hon phal lou ahih ziakin a Pathian hing bete a dia kha chin tuak lou lua ahi chih kha i ka hon comment beh ahi. I gen nop om lai a. I om nawn kei. Ahihleh ban ah i pai suk aw. Awle. Then mobile game toh kisai kha na hon gen ua leh, tuna hiai message a hong lut chet a, hiai pen kha dotna bawl in chih a om a. I na chih ngut uleh, khangthak tamzaw social media leh mobile game addict hun khop om ta maw. Ahihleh bang loh di, chih ahi hiai pen kha. Tung om a dotna hong lut ahi a, i bang loh leh a hoih dia leh. Gen a haksa mahmah maw. Chih bel. En a phone uh a lei uh ahi chia maw. Amau leh en i va thuneih khum theihna dan omlou hi chu maw. Huaiziak a kha nu leh pate panlak ngai hi'n ka thei. Nu leh pate'n amau na hon zou leh uh maw. Huchilou a chu, hiai chu lungzinhuai mahmah ka sak pawl ei ve. Heutupa nang lungzinhuai khong na sa ei ke panlak theih di dan om na thei. Lungzinhuai. Lehlam tak a lungzinhuai mah leh, lehlam tak a hi i sukkhak di bang tak sukha nailou hi'n ka kithei a. Phone kha i khovel, i omna in hon pokhe tai chiang kha, tawi vek mah ni. Himahleh, a zat hun leh a zat dan kha kisin leng, huai lampang sinsakna kha hah bawl leng. Tua kha kou leh kha, tua All Lamka Khotangvai Discipline Committee in kha, tua toh kisai ka frame lellel uh hi a. I maban ah i chibang houlimna bang neih tou zel thei leh maw. Tuate bang putlakna hi ka hon nei di ua. Hichia phone i tawi chiat hi thouthou ahihmanin kha i huai kha a zat hun bang nei in. Maw. A zat hun nei in, hiaite et siang, siang lou chih bang kha nu leh pa leh hichibang a organization kou a dante maw, dante bang leh kha pan lai in chin hi pangkhawm leng hi hoih din ka gingta. A ziak ahihleh, hichia va kikham te thop, top theih mawk lou hi chu. Maw leh, khat mi khat phone kha va laksak thei mawk lou kei chu. Ka neihsa, ka leisak hilou, ka leisa hilou maw. Ba, ahihna kha va laksak theilou mawk ing a himahleh, the right way. How to use the right way the mobile phones, a chi. Sapten kha he. Ya kha Sweden a ka hoh lai kha. Nasa taka gen ui ve. Seminar leh va tel kha hilou na maw. Tel leh huai, kei va pi hi lai. Seminar bang si si na. Sweden pau ngen ka va hi a maw. Ei pau ka let kha nai kei. Ai, kei leh hou mobile addict kem i chi hia, chi bang sai leh hoihlou di hia bang ahia. Mobile addiction kem. Kem, na, addiction kem, chi dan leh bang maw. Na lom a i khen na, i khen na, huchi bang om hen lan i, ai, smartphone toite kha i black and white toisak di. Hoihlou. Detox. Huai bang huai ve. I top up zi ki mol mol te kha, huai gul lem mun jang a masa. Snake. Snake. Snake i chai tai zel zel huaite kha ki detox sak di. Maw. Tua dan bang hileh chu, effective mahmah thou leh kilawm. Hoih mahmah di maw. Dose khe niam. Dan deuh khat a maw. Ahihleh, i question i lak khawmte dak kipat a dotna khat om nawn a. Huai kha, hichia hi. China in a, China product leh ban a, mobile apps te maw. Zalam in a India in a, i amau kal i chi mai dia maw. India leh China kal kingik tuah nam ziakin a apps te kha hon ban uh maw. Ahihleh hiai a ban pen un a, den a heutupa na gen kha maw, ban a TikTok bang leh China ahi a maw leh. Ahihleh a ban pen un a TikTok kia gen lou thil dang tampi lam a ML khong maw, Mobile Legend khong bang leh om a. Hiai pen in a khangthakte, hiai addict a kipat in a kiamsak zou din na gingta uh hia? Gintak huai ka sa, hiai kha a lehlam ah hoih ka sa maw. China leh India buaina kal a kha hiai kha hoih ka sa mahmah. Khenkhatte in a nasep di tampi om. Maw, a fel lou dandan, a lam siam lou dandan kha, lam putput, lam putput maw. Ka ngaihdan hilou maw. Ei khotang vai toh kituak nailou chu. Maw. Ei khotang vai kha nasep ding. Maw. Nu leh pa panpih di, chih khong hi chu. Khatte fel simpipi di, chih bang fel a fel lou lah. A lam lam man lam putput maw. Chih dan deuh khong kha tam in chin. Huaite lawi kha tong lam nawn lou di uh chu pawt a maw. A dang amau lam theihna dia a dang om nai ta di lou ahi chia maw. Tua zalam ka inpamte uh khat bang leh tua hiai TikTok te om lou a pan kha mah leh lam nawn lou in a nu leh pa nasepna bang va huh ta. Kuang sil, parda sawp chih khong maw, in pia chih khong, a inn uh leh siang mai chu. TikTok ong ke maw, huai dan deuh pian sim khat om in chin. Huaiziak a kha hiai tungtang hoih ka sa lehlam ve. A hoih kei pumlum leh chi tuan lou maw, hilele ei lam kha i vang la kai cha. Bang a. I zat dan siam leh maw, thil lim in. Si dai cha. Uang a uang na, thei deuh, hi va kol git suluk maw. Chi dan deuh khat a hi hang a, huaiziak a kha. Theih ngial kha sum kuang chiang peh hang a maw. A kha hoih het lou. TikTok, Likee. Bang bang a, koi China apps kha, India in an ban a, tuna hi be a, hoih ka sa, China product kim kha hoih lou ahi. Chiam ni gen zaw leh China te bang zi na neu leh bei pha di. Hoih e. Huchia hi leh. Nu leh pa ahihkeileh khotang siatna bulpi pen maw. I gen ta a, nu leh pate panpih lou. Ahihkeileh thadah maw. TikTok a ki ban ziak a kha, i dena heutupa na a gen a, a inn kiang ua, numeinu na a nu bang panpih chih bang sa maw. Huchia hi leh, khotang siatna bulpi pen, bang ziak pen tak hi ding na gingta? A ziak chu hiai, TikTok te ziak hong hi pah khollou maithei, hi chu hi lua huaite chu maw, hilou tel. Thil dang a chi mai ni, i bang ziak pen tak hi ding na gingta uh? Thil dang a, etna dang a maw. Etsakna, i thadahna hiam maw. Ahihkeileh, i bang a, nu leh pa sepsuah sa kia a kinga chi dan deuh bang maw. Huaite ziak a i khotang sia hi chih bang maw. Chi dan a idea bang a na ngaihdan uh. Hiai tungtawn a bang a panlak theih chih maw. Huai tungtawn gen khawm leu chin. Nu leh pa sepsa, zon siaksa, ihsa kingak lua chu siatna chu hi mahmah ve. A bul in chu siatna hi pah kei, nu leh pa sepsa, zon suahsa chu i kingak a i nek a, i nek khawm di mai maw innkuan sung a. Himahleh a dependence lou zezen chiang a kha, a kipan a, i talent kha kimut puang theilou maw. I hih theihna kha, tua in kha siatna hon tun ahi a. Dena i tampi tak i gen khin ta, i TikTok e, mobile Legend e, PUBG i gen te kha, a nou nou hi lel a i. A masa pen chu, khangthak te i chi diam a tua bang, tua a zang hial bik tak te, mobile toh kisai bang. Hi, nu le pa, innsung mahmah le kha nu le pa zahna bang le om lou diam. Maw, nu le pa'n hon thuhilh lou chih kuamah khovel om ngei lou, him lou hi mi mai chu. Huai chiang a, amau kha lam dik lam tang hon kawk mawk hi un chin. Huaite zui lou, a kipah a, a khatna, a nihna, mihing kha ding a le kha, sahkhua nei lou a ki om kei maw. Huai sahkhua sinsak dan kha. Point mahmah e. Hoih lou chi om lou hi chu. Huaite kha ngei ngai lou. Thei chu thei lou tel. Thei vek i ve ua. Zui lou. Zui lou. A thei a kan na di le kha. Nak nop lou tel le maw. En le mi hausa te thi di dan i thei ve le maw. Huai kha nai be kho. Huai dan i chu, huai dan i chu. Ai le, heutupa, tua hon gen kawmkawm in a, nekgukna bang leng maw, siatna bulpi khat hi dia hia maw le. Nekgukna toh kisai a kup nop na nei hia? Nekgukna kha. Khenten kha. Nekguk chu hi mai. Nekguk, i hi ua maw. I gam bang hoih tak a i le, a nekguk lou om diam, chi bang. Ngaihtuah hi nom mah maw. Bang a, hiai nekgukna, hiai ten nekgukna na hi un, nou nekguk, kou nekguk lou, chi kha. A kigen, a haksa mahmah maw. I tih dan khat om in chin. Bangtan nete sum lak 10 tung lam apan nete nekguk chi di maw, ahihkeileh cheng 10. Cheng 1, cheng 2, cheng 2 te le nekguk chi di maw, chi bang maw. I chakna dia tulai bang. Bang a, hiai. I kuva man khong tam ei chu. Maw le. Kuva man khong tam in huai kha. A teh kha singtang lama te khong kila chi ni. A kua, a huai singtang lama pen i chihna le hi pah chet lou in maw, singtang lama kuva na bawl te i chihna hi pah chet kei lele. A huai nidang a amau le hon supply chiang ua kha, cheng 10 hon supply theih pen uh kha. Tua mun dang apan, hua bang a, Bangla te bang hong lut lou ei chu. Maw, hong lut lou chiang a kha amau phaze sa un cheng 10 a a supply gige pen uh kha, amau lam buaina om lou pi a kha, 40 khong hon supply. I chih sa chu, ui a hau pen in a nekguk tuh tuah. A omdan tak chu, nekgukna chance mu leng kinekguk, kinekguk ut vek di diam. Maw, chih khat om in chin a, ken kha nekgukna toh kisai kha, panlak di dan a buaihuai mahmah maw. Huai. Hiai kha, i kibulphuhna a dik a ngai a maw. Kibulphuhna a dik lou chiang kha nekgukna bang le nekgukna bang le kha va mai ngal luai ve. Kibulphuhna dik i chih chiang kha gen tam ngai lou ni thei mai ding a. Singtang mi hi ua maw. Singtang mi hi a, ahihleh kibulphuhna uh. I kibulphuhna uh, i sahkhua bang a maw. Christian ngen ki ve. Huai kibulphuh lou chiang kha nekgukna bang le kimai ngal mahmah hi'n ka thei. Ahihleh, i khotang vai toh kisai chu ahi thou na, na ngaihdan uh khat ka hon dong nuam a maw. Sepna lei thoh kichi bang le kha siatna bulpi khat hi ding a ka koih a, ahihleh ahi a maw. Sepna lei thoh. I etsakna bang na, etsakna lei hilou na, kei mimal mahmah le ka na tuah kha ka hi a maw. Sepna ka lei thoh lou ziak a na sepna neilou tu tan in a ka na om a maw. Huai dan a, huai tungtang a, i bang a na ngaihdan uh, sepna lei thoh pen siatna bulpi mah ahi diam. Ahihleh, huai pen kha bangchin pan na leh hoih di chih khong. Nou na hih theih uh kei lele maw, na taitou theihna uh maw. I heutu elected member hia ahihkeileh kuate kiang hiam a, i suggestion na ngaihtuahna uh omte kha non gen khe thei diam? Hiai tungtang kha a buaihuai mahmah maw. Kei ngaihdan a. A system a yom khak ziak a leh ahi diam chih bang maw. A paidan khat a leh kipai dan khat a leh kipai ta hi chia, a paidan khat i chih bel. Ui a en i va lei lou a midang in leh lei thou di leh chu en leh lei suk mai leng bang a ngaihdan khat om thei thou diam. A zatna pen i zat dik nak leh hi mai lou maw. Chih bang ngaihdan bang nei thep thup nga maw. Huai kha. Na leh tua din a dotna hon bawl bang kha. Nekgukna pen kha i nekgukna i zet chi zenzen. Tua sepna lei toh kisai maw. Huai chu hoihlou kikawkmuhna ahi diam chih nuam huai sim phial maw. A ziak ahihleh sem hetlou a. I sem hetlou, mahni theihna tel hetlou. Bang hiam ei a kipan struggle bangmah omlou kha, neih gaih di hi maw gaih chiang. Huchite na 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 chu tou lou ei ve, van himhim bang leh maw. Thil himhim bang leh tou lou ei chu. Lasting lou maw. Lasting lou.